chāng eina pāmida lei. Paobing hi maisā eina nganā ngarumsa. Manipurli examwui eina revenue lupā crore 600 rinda lei kha Manipur Excise Department liva mi 706 leiran staff 185 mang leida lei. Excise Department atam kasāngkha mi khavātla support mechanism maleila rākahai hina Manipur Liquor Prohibition Act 1991 chi mathāda mazatnā ngasakrala rākahaina da chithākha state sorkarna legalize sāmikahai ningrin chi ungshung khavai department china yangsangmishaprala kaji hi khangahān leihaira. Maram hi Imphal Free Press na yangsangda paomi china kahāng Manipurwui Excise Department li zatda khalei gari phangā mang leiya. Khani semda lei excise station 39 leida circle kathum chiya Imphal Circle, Thoubal Circle kala Bishnupur Circle da khaishoka. Deputy Superintendent of Excise Khumanjao Remmeina kahāng staff mathāda makhalei kala operational gari khavāt china department li kahap leida lei. Kha khavāt leilala State Excise Department na revenue tarākha kazem rāshungda lei da excise official china hānga. Ajakum khaying eina pi kachāng alungli case 1140 mingchan sāi kala total revenue lupā 7 crore 88 lakhs 1120 collect sākhuiya. Chi lupā 23 lakhs 18,950 na compound fee kala lupā 7 crore 64 lakhs 82,173 na excise military kala license wui vang wui eina samkaphangna chiya. Compound fee sāda black marketers wui einala tarākha ngashaikhuiya. Ajakum khaying eina pi kachāng alungli September black market wui eina lupā 16 lakhs 93,900 collect sākhuiya da hānga. Ithumna phaningungpai, Manipurli zam kasem khayor mayara da State Cabinet na tuitak tāmi kahaiwui eina mamayā khangai long Coalition Against Drugs and Alcohol la Nupi Samaj hikathāna thānda tarākhana protest sāra da tuitak chi khalan khavai porāhaira. Kha state na zam legalize kasā chi khalem eina chihoki kachi maningla ain yekshokta zam kasem khayor khamang chi chakshinlāk eina yangsangra da chiwui draft policy la shokhaira. Zam legalize kasāwui zatkhana chi yangsang khavai Manipur Liquor Regulation Policy yekshokra chilala CADA na draft chi makhuisangmara, white paper mashokranglakha eina tangda Nupi Samaj wui agitation li katom vāra da phongshokhaira. CADA wui Secretary General Kichandra Mangangna kahāng, state sorkarna zam legalize kasāwui kaphā makaphā la implement sākahai sorkarna kathāda control sāra kaji maisā eina kachithei white paper shokphalungra kala achahon thang shokkahai Manipur Liquor Regulation Policy draft copy chi long china kapo white paper maningmana da makhuisangmara jihaira. Mobile kasingbingna handset shimān kahai tharan direct online li report sāpaira da Department of Telecommunication na yaruili hāngchiphunda lei. Mobile phone khali khamkhui khavai la consumer interest ngākmi khavai kala law enforcement authorities li khangachon sāda Department of Telecommunication na Central Equipment Identity Registry semmihaira. Central Equipment Identity Registry chi mobile operators saikorawui IMEI, mobile International Mobile Equipment Number database li ngashikta network operators bingna blacklist sākahai mobile device saikora chitheingarok khavai central system ngasāya. Mobile device akha shimān kahai maningakha lithuihaoda blacklist kasā chi Central Equipment Identity Registry li chānsanghaiakha SIM card katei shinlala mobile phone chi mazatluiki kajina da Northeast Telecom wui Senior DDG LSA Shillong li hānga. Project chi North Eastern apam Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland kala Tripura lila haimida mobile handset luithui kahai tharan www.ceir.gov.in li vālaga shimān kahaiwui police station complaint kala ID proof misanglaga awui mobile handset chi Indian mobile network akhalila masingpai khavai block sāmi khavai registry chili chānsangpaiya. Shimān kahai mobile device chi blacklist sākahai tharan handset chi block sāhaoda mi akhana shikachin tharan police authorities na location details eina yunkhuipaiya da Shillong Senior DDG Ravi Goel na hānga. Walk-in interview in Ukhrul. R&T Institute and Aviation Academy is yet again coming back to Ukhrul on 20 of October from 10 a.m. to 3 p.m. at Salom Cafe, Vino Bazar, Ukhrul. R&T Institute is one of the leading aviation academy in the Northeast. with 100% placement assistance record, and a lot of young candidates from Ukhrul have been placed in different airlines, and few are still undergoing the training. All interested candidates may call or WhatsApp the given number for registration. The institute is open for both male and female candidates. Hurry up, register now. Ukhrul District wui khare pre-nursery worshimli kazang Ikru Kids School wui angarān angayei Ikru Kids Show aya Tangkhul Naga Long Hall li khuikahaira. Ikru Kids Show chili naongarābingwui kathem kala tamkhuikahai ava avāwui mangāli sāchitheida naongarāwui kathem kazā kala ningkasang theikakhui yangkakhui atam ngasāya. Ikru Kids School naongarābingwui vang ngahān ayur ngateiteida khuikāda sāmanli certificate ngasoda mihaira. Kazip chili Mister and Miss Ikru, Costume Fancy Show, khararchan kahāng, laa semkapā, Tangkhul laa kasā hikathā ngahān rungmiya. Ikru Kids School chili Meitei Baptist Church wui Pastor K Horamngam Riangna special guest sāda vāzanga. Pastor K Horamngam Riangna kahāng, katam kashuwui alungli akhama lairik pānaora kaji hi maleila, atam atamwui chi mathang mathang pālaga wortam ngakhuiki kajina. Naongarāli shāngkhavaiwui vang maningla, kha ringphākhavai tamkhui shukhui ngasaklu da Pastor china ava avā kala chishutmibingli kasatsanga. Ukhrul Viewland Zone 2 li khalei Ikru Kids School chi naoshinaobingwui formative zingkum atamli ningsangmida athumwui eina shokkapai kathem leida khalei chi ruikhuikhavai ningrin eina worshim chi haokaphokna jiya. Worshim china kum kachida Kids Show rungkhami chi katamnaobing confident leingasakkhavai, yarui mangāli nganingkakasai hi leikhavai, la nao avavawui alungli khalei kathem chi khuishokmikhavai kasāna da hānga. Naoshinao zingkum shiniwui alungli khalei Ikru katamnaobing chili platform ngateiteida khuirāmida phasāla ningla reikasang samphangngasakta akhama thuikharar tharan ningkahak kala sāran kasā shanao mayarnao ngasāranu kajina da worshim chi haokaphokva Ikru Kids School Headmistress Priscilla Zingkhaina hānga. Ukhrul District li leida khalei Sports Association saikorawui emergency meeting akhama pamkida leidalei. Ukhrul District Olympic Association wui Interim President Phungchan Raikhanna khangahot mikashok athishurda kazip chi akhama Ukhrul District Sports Association wui office Wino Bazar Ukhrulli ngashun pung 1li pamphokra. Chivak Ukhrul District Sports Association li ngashikta semkahai Ukhrul District Olympic Association wui maram ngasankida leidalei. Laa khavak chili makazang kateina kasem Ukhrul District Olympic Association wui President MLA Ramnganing Muivahli kapangsang haira. Ukhrul District Olympic Association phungva kapangkhavai aya Utwa Hall Phungreitang Ukhrulli election rungmida secretary sākhavai Rungshing Khareli kapangsang haira. President Ngaphamwui vang Shangshak Khulennao Reiphang Varula election chili nganinga kha awui discipline chi Olympic Game li mazangla National Sports Federation li zanghaokada scrutiny kasāli reject sākahaina da hānga. President la secretary khipā khipāranu kasāsā kaphung phunga chili ot sāngarumra da Ukhrul District Game Coordinator Robert Meiteina hānga. Achahon Manipur Olympic Games kakhaneli sharuk kakhui discipline 17wui ngachaili 19na ayāwui election kasā chili zanga da District Games Coordinator Robert Meiteina hānga. National Council of Educational Research and Training na National Talent Search Examination Scheme ngasāmsākhavai chizami haira. NTSE Scholarship Scheme hi Ministry of Education na fund sāmilaga NCERT na implement sākhami kasāna. Scholarship chiwui porikha kum khali phase khani eina sāda phase 1 la phase 2 da leiya. NCERT wui official order li kahāng National Talent Search Scheme chi 2021 mayo kachāngwui eina tangda mayāmihaisai. Kala chiwui thili zatvākhavai mayākhami mamirangthuda chizikhami maleiranglakha mazatnāsāmara. Senior NCERT officials wui athishurda ministry na scheme chi haphokluikhavai review sādalei. Senior Council officer na kahāng NTSE exam rungmiluishitkhavai ngasandalei kala scholarship chi mi chungmeidali mikhavai la scholarship amount mataikha mikhavaila ngasandalei chiya. NTSE scholarship katamnaobing science eina social science wui doctoral level eina tangdalei khangachon chi miya. Kala professional course, medicine, engineering kathā katambingli second degree level eina tangda scholarship chi miya. Scholarship chi mi thingkhani kadali mihaira, chiwui ngachaili 15% na Scheduled Caste bingwui, 7.5% na Scheduled Tribes, kala 27% na other backward classes, la 4% na differently abled katamnaobingwui vang haimiya. North Eastern Council wui 70 plenary kazip aya Guwahati li pamhaira. GPS 4 da North Eastern State wui vang gross budgetary support akhum tharā mapung phāda singkakhui china reikasang thakta khuirā khavai chāpi ngasāra da Minister Kishan Reddy na hānga. Minister for Development of North Eastern Region, Tourism, Culture, G Kishan Reddy na kazip chili matuida North East apamli reikasang khuirā khavai khamataiya issue maramli phaichitheiya. North Eastern Region hi India wui growth engine ngasāngasak khavai Centre eina State Sorkar wui alungli riprip kazat khangashik leiphalungra. North Eastern Region State wui vang 10% GPS target utilization peichaoda singkhui phalungra kaji hāngda shichinda khalei chiwui analysis la sāphalungra, chiwui athishurda policies ngacheiranla ngacheiki kajina da Reddy na hānga. Minister china kahāng ithumwui pangshap kala khangazanla theikhui phalungra, la khamataiya sector li chipuiran khavāt leida khalei chila machukkhui phalungra. Officials bingna tendering zatkhana mathāngasaklu kala malinglāk eina yangkasang leilu da Reddy na hāngsanga. North East Region li tourism wui eina kaphā sākhui kapai kahaka leihaokida Ministry of DoNER na Tourism Task Force semkida leida lei jiya. Apam hiwui tourism semkā khavai, tourism infrastructure, skilling kala capacity building hina khamataiyana da Tourism Minister china hānga. Sorkarna heikasang eina ngasoda private investment la darkar sālākda lei da hānga. Otpam khamiwui corruption case akhali CBI na former Railway Minister Lalu Prasad Yadav wui tungli charge sheet thāsanghaira. Charge sheet kathā chili Lalu Prasad wui preiva Rabri Devi kala mi 13 zangda lei da PTI pao samphanga. Case chi langphei khavai ot kaphānaobingwui eina Yadav na ngalei kakhui kaja railway otpam mira da ot kaphānaobingli ngalei shimpam mikhangasak phenda khaleina. Yadav wui naongalāva Misa Bharti wui amingla CBI court li misang kahai charge sheet chili zangda lei. Frontier Nagaland States semmi khavai policy da Eastern Naga Student Federation na aya walkathon makhok mihaira. Walkathon chi Nagaland wui district tharuk, Mon, Tuensang, Kiphire, Longleng, Noklak kala Shamator li long chiwui Tribal Federating Unit bingna makhok mingarokta mi thingthingna sharuk khuihaira da Federation china hānga. Walkathon makhok khami apam kachida yaruili awareness mikhavai ENSF kala Federating Units wui minganingbingna Frontier Nagaland wui maram hāngchithei zatda chiya. Athumwui apamli mathāda mayangsang khami fund allocation li ngaraichāda makasā la Nagaland Assembly minganingli mathāda mazang khami hikathāwui vang la Eastern Nagaland nao government sector li ot kasā 18% mang leida lei la infrastructure development la maleimana da hikathā hi phaninglaga ngarai kachā reikasang hakkasang khuirā khavai Eastern Nagaland wui vang ngateida state khaishokmilu kaji kapona da hānga. Athumna walkathon kazat eina ngasoda Prime Minister Narendra Modi li 5 point memorandum la misanghaira. Maharashtra wui Nashik li bus meichuida mi 12 thihaira, thumrā lāngda sāzāhaira. Yavatmal wui eina Mumbai vāokida zat kasā bus chi truck akhali vāngataklaga meichui kaphokna jiya. Otshot chi sothang ngathor pung 5:30 shikhali kashokna. Chief Minister Eknath Shinde na mawon sākahaibing shi theisāli ex gratia lupā lakh 5 rip mira da chishat haira da Nashik Guardian Minister Dada Bhuse na hānga. Kathi mashing chi horzak kahai doctor wui confirmation ngaraida lei. 38 sāzā kahai ngachaili kathum chakshilāk eina sāzāda critical eina leida lei da Nashik Police na hānga. Kalasha chiwui kakhanang Prime Minister Narendra Modi nala phongshokta mawon sākahaibingwui theisāli ex gratia lupā lakh 2 rip mira kala sāzā kahaibingli lupā thinghāng 500 mira da hānga. Sāzā kahaibing saikora Nashik li ngahāda lei kala athumwui medical expenses sorkarna phungmira jiya. Bus chi kahai Chintamani Travels wui akhava Gudu Jaiswal na kahāng athishurda bus chiliva mi 30 tongkasāna. Laluida ajawui khamataiya paobing. Manipur wui Excise Department li staff 700 lāngda leiran, 125 mangna ot sāda lei. Mobile phone li thuikahai tharan device chi block sāmi khavai Online Central Registry North East wui vang shomihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali.